Kòrsou, t'esaki b'a vota p'e? T'ei subi OB te 9%. A pasa medida i mas medida. I ainda tin mas medida pa bin. Kòrsou, t'esaki b'a vota p'e? Ami ta Pik Pisas, parlamentario pa MFK. Mi ta invitá bo pa pasa sede den Saliña i Firm'é. Firma abo tambe e resolushon di e reunion públiko di MFK di tres di aprel último. Firma bo tambe pa huntu nos kambia nos sistema elektoral i eliminá ladronnan di asiento ku ta kue poder sin sosten di pueblo pa despues bati nos ku medida. Kòrsou no! Esaki no ta loke nos a vota p'e. Pasa sede di MFK di djaluna pa djabièrnè entre ocho or pa sinku or i abo tambe firm'é. Kòrsou, t'esaki bo vota p'e? Ami ta Pik Pisas i mi a firm'é.